Ngwanyana a re hwitse mang nna mama zala ka ke vatermesi mama zala ka bushiwa change nna Michael Jackson o betha moonwalk ka re beat it a re ke re hwitse hwa nyiwa ka bola pele ke nyetsweng ka bolona ka re shomi iralang a re shomi another day another mama zala diaries hey Chobi ngwanyana re bitse manna ke kopane le moshimane nna le moshimane ga bolela taba rona moshimane a fola in love ka fola in love moshimane a ira tse banna ba di etsang a kotlopisa diranta tse pedi tse itrinyana a romela bo maloma hae ko hae all this time before le bile ke tlo nyalwa ne ntse ke ya ke lo etela moshimane ka go moshimane o nna go habo a go itse man ntse ke ya go moshimane mama zala ile mothonyana o nthabelang go le monate go le lovely go ganne fela he sene bo malome ba ya go gae ba ntsha tšhelete a magadi a go itse man ka nyalwa ke ngwana o he sene ke fetso nyalwa ke moshimane o ka tseiwa le bile ba go gae ba mphelehetsa ka pere kobo e kwetseng becoming Mrs. Watermays a re ke le krokodile ke le crocodile a re itse man ka nyalwa pila he sene ke fetso nyalwa ka tsena go lapeng lele tell me why 2 months into lenyalo laka mama zala ka setsa mpuwa go bo makhelwane ka mkhwele gore ke motlhapa ka teng a itse le gore ngwana ha ena nkisa kae ke tlilo thuba la pala bona le bile ke tlilo senya ngwana hae a re ka bolella monna ka re baby bona mmago o etsang kana mmago wa mpuwa mo di family o mpuwa yana le yana monna ka mpolelo ra a tlantse ke tswa mo bo mmae ke sebe ka focus mo bo mmae ka re monna o le yena ke tau mohale just says what is this what the hell a re ke re chomi bona monna ka mpolelo go tswa mo ditabeng tsa mama o tswe 88 mo ditabeng tsa mama e tswa mo yena o focus mo lenyalong a ga wa bitse mang ka focus mo lenyalong ga wa nna le monna ra re patla go tswa a fruit of marriage ka ima ngwana a belega ngwana ya tla ya nna ngwanyana so big so deke male le kgabunyana la ka la gola dingwa ga di ntse di tsamaya nna le mama zala re na le di disagreement tsa rona re ntse re lwana mo le mo a re go itse mang go ganne fela one time ko mmerekong ke ntse ko mmerekong skata poliki a re ga tsena a buti a re itse ke le ko mmerekong ga tsena a buti a pere masela a hao a ga buto la re yo a ga buto la mpolella re di Caesar a kena tse dintšhine mara be careful ka go nyetsweng ka koteng o nyetswe ke bo Michael Jackson a re ke bolela le wena yana mama zala gago has been trying mama zala khale a o leka ngwanyana ka mara mama zala wa pallwa so mama zala o bona gore the only way ya gore a hete wena ka go akanya go bola mpie ya hao e first bono e ya hao ya ngwanyana she's the cat a re ke go itse mang ka tsena hae so nna mo ke mozelwana a ke believe mo dio tsa dingaka tsa dingeng ka tsena hae ka bolella ntate ka re ntate we hape gwa nyiwa ba re mama zala o nya go bola ngwana engengeng a re moshimana a re nthara o nya go re bo mma ke moloi o se go tshilikisha o nya ka go thale o re bo mma ke moloi a ga ka didimala go itse mang ra tswa mo tabeng e o nna le monna ka gore nna le monna ka re tsamaye dio tsa bongaka a re itse mang ranna ngwana simollo lwala a go itse mang ngwana a lwala out of the blue ngwana loser weight a simollo pshega madi gore go tlhakatlhakane re ya go di doctor ba ga ba bone sepe ka rala ngwana ka ya le ngwana go hae ke sene ke tsena my sister a re ke re sesiwe ra emella gona ya nong go isa ko mothong a re tsena kwa le ko mothong kwa le ba re motho le ha la tlhela ditaola re zanga phatsi la phezulu baby girls baby boys a re ngaka ile mpotsa gore wena re o khalimetse mama zala ha o busy ka ngwana a re ke re bona ka tseya ngwana ngaka ya bereka ngwana he sene fetso bereka ngwana ga boela morao he re boela morao ngwana o a sanya ka sepe ka mama zala ngwana le a re ke re hitse ngwana ka na go bala le mama zala ka kompetong o mo one gone ya no ngwana ka sanya ka mama zala ka pelo le moya a re ke ra o ga tswela pele ranna ngwana ntsa bolele gore ene o bona dilo ka montlung ene o utlwa dilo ka montlung monna ka ntsa re dio tse wa di exist ngwana wa seleka ngwana ke ngwana o etsa dilo tsa bo ngwana dio tse bana ba bang ba di etsang a re itse mang until recently out of the blue ngwana thomolwala bolwetse bo re sa go tlhaloganye ngwana go tlhola le madi gona yanong gonye wa so big a re itse mang ka bolela monna ka re o ntse ya no that like unkisa ko hae a ga o ba tsaya nna ngwanyana ba mpisetsa hae a re bitse sne ke tsena hae ka bolela o saka ka re let's go back to the guy a re ke tsena go moshimane a re yo a re ha di latlhela mofatse hape a re a wena mama zala o gaketse ngwanyana ka ke eng se o nya go se bonang ka matlo paka o lope o go tlonyiwa a re ka ga ngaka ele ka re bofa mo o bofang ka teng a re papa a ke tlhaloganye dio tsa go tsa bongaka mara bofa mo o bofang ene o ire se seng le se seng gore ba senoge a go itse mang re bofile ka bofa ngwana nna beterinyana ka boela bogadi he ke boela bogadi tell me why 2 days e le hona re buang ko bogadi ke kreile ngwana ka o ntsositse mo ara boshiu a re mama bona
a re itse sene ke tsoga ke kry-ile Mamazala a betha moonwalk wa Michael Jackson. Beat it, beat it, beat it, beat it. Mamazala a setse ka leshampa a re ka mo lebella ka re tla ngwanyana le nang tebella a re ke re go itse mang he ke bua le wena yana Mamazala ka ke nkuntsela ngwanyana khosigadi a re ba loi ba botlhe ba ke mo re nna mo teng ba tlhompa mme ole a re hompana ke le yana ke boleletse monna ka re you either decide ra tswa ka mo heno or nna ka paka ke tsamaya le bana ho a nyewa ka montle ka mo Mamazala